We are live now. Antinong calls there. Ishorna chanbiduna aikoi mayambu aikoi ngasi unaba phangbagi damakte ishorbu thagachiri Krista gi mingda nakoi MCF di mayambu saram tawjari ngasi gi nungmit asi aikoi Thanksgiving Day oibnina nakoi mayambu amuk khanna Happy Thanksgiving Day hayabani ngasi si yam nungai chahi asuk awa nang khangduna March thadagi haudaga aikoi mi kaya si mi kaya awa nang lay adumakko aikoi di ishorna kanbiraga aikoi amuk khanna aikoi ngasi su mi yamdragasu punba phangbasi ishorbu hen athagachai ngasi aihangna Psalm 95 verse 1 to 3 si aihak pajage He Ragu Jehovah da Ahag Isai Chaksasi Aikoi gi Aran Kubam gi Nungjau da Aikoi Harauna Laukatsi Ani Shubada Thagachaduna Aikoi Nahaki Mangda Jangjasi Thagad Isai Shaktuna Mangonda Harauna Laukatsi Ahum Shubada Maramdi Jehovah di wangtoi ba ishorni lai pungnamakki mathakta wangtoi ba ningthauni ishorna bor piba Vishnu haijase nungsibana thalaba ipa ishor nahaki nungsibagi mapanna taibangni oi aikoi sigi mathakta nahakna kaya maram Taibang Bangi Athembana Ngamraga Ashibada Anabana Dauthaduna Prithvi Singthungna Laiba Matamda Nagna Nungsibiduna Aikoi MCF Dibu Kanbiraga Nahaki Nungsibigi Mapana Ngasisu Amukhanna Aikoi Thanksgiving Day Kumsigi Aikoina Panan Tauba Pangbagi Tamakta Nahakbu Yam Thagachari Ipaisho ngasi mi mayamna harauduna mahaki ai katsinjari paishor nahaki na phamda araiba makai haiduna mi mayamna harauna nangonda labiba mipum kuding makta nahangna bor pibiyu MCF ki member mayam kadai da laiba oiba taragishu makoina ngasi mapam sida lakpa ngamdaragishu makoi gi damakta su ni jabani Nangna nungsibiduna aikoibu amatta manghanbiganu aikoidi misu yamjadabani haisingjadabani picturaba fellowshipni adoragsu nangna kanbiduna ngasi phau aikoi chattaba phamuji ibaishor nahku yam thagachri maramaduna haujik aikoi service si ahawbadagi loidri phauba nangna chingbiyu Mabung Pahan Biyu ngasi aikoi ikai kumnaraba aikoi gi chairman na aikoi mayambu apaba wa pau sandokadaba mahaki matakta su bor pibiyu mahangna sandokriba wahaidu mayam gi matakta thamoi hangde hairaga nahangna mibung khuding makta bor pibiyu amasung ngasi gi program da yauriba mayam Lagriba makoigi matakta sunang na bor bibiyu haiduna nanay nupi ay hagna haudringaida kanimbiba mabu Prabhu Jesus Krista gi mingda ni jabani amen haujikti aikoi khoer singbu kausinjari mathangda hek makoigi loiraga aina haugatragu aikoigi intercessory prayer na adum tawbisuna
Fairer than the morning, 382. 382. The Lord's my shepherd, 319.
प्रार्थना तौद्रिङैदा बाइबल वर्स अमा मिखक्ता पाजरो Psalm number 107 aduga verse 21 and 22 Ibungogi lengdraba nungsiba amadi ibungona tawkhiba angakpasingdu yengduna ibungogi mingkhe songadabani makhoina ibungobu khudon potna singba kattuna thagat kadabani ibungona tawkhiba pumnama harau isai sakuna phongdok kadabani atokba sorgi waisa koi pumnama pusona bopina libo sinu ekoi myam sorda aizamasi wakhanda isi ekoi thanksgiving day and ni sida koina sumaina laptuna so kumbu so yamna thagat chari wakhanda sum tawminasi aihakna thokna haijake sargada laiba ekoi bu sembi bamapu rabu isor ngasi amuk hanna nahapu khurumjaba phanghanbibagi damakta ngamkhai laitana thagatchari MCFD asi nahakna haudok piba fellowship ni sahi khudingi November thagi aroiba last Sunday asi Thanksgiving Day haina akoina thamjabani kumsi sahi ahobadagi ngasi phawa akoibu awa ana khudong thiba kayadagi koibu kanbiduna kumsi yamna sathiraba laina corona virus haiba asidagi su akoi mayambu kanbiduna kanamata asoyangam leitana laihanbibagi damak thagatchari paisor nahakna khoibu kaya da nungsibi bano haibasi khoina nahakki wahaida haibani paisor nahakki nungsibasi kaya da wangba kaya da lukhraba kaya da pakhraba nahakki nungsibasi khoida khoibu papta sigadaba adu nahakna sihaningdaduna khoibu nungsimanbagi nasanupa Jesu Kristabu taibang asida thabire hairaga akoibu paptagi kanbinanaba na akoidamakta sibikibani haibasi akoina tasena khangbaga loinana sor na hakpu koina thagatpa ngamnanaba akoi mi amamam gi thamoida sor koina na hakpu thagatpa oisage ngasi koina Thanksgiving Day haina thamjabasida nahakna khoibu kayada nungsibiduna tawbikhibasi ningsingle hairaga akoina ngamjaba akoibu mi amamam telena mamam pibiduna akoina sujaba nomjaba punabaktagi nahakna bor pibi asidagi akoina khaji ta oirabasu paisa oirabasu tungan khudon purakliba mumpung khuding makta isor nahakna bor pinabi matam laiba khibikta akoina nafu nahakki nungsibasi ningsingduna nafu kaudaba nahakki aningbada nahakki apambada akoina satpa ngamnanaba nahakki seba tauba thaugan tauba amaga ga akoi thaugat na duna kut samna duna amana amagi
aranba leirabusu kokpina duna pai sor na ki mingda harauna khoi gi pungsi chupada na puse ba tawa bohan biu aduna ni sabani pai sor ngasi khoi gi rakta kana gumba mina thembada taraga leiba orabusu khoi bun hakki khonjel du ta ba oisu pai sor na khoi ta khonjel tare hairaga amuk hanjin ba bohan biu pai misi sor na mondani jabani aduga khoi gi rakta kana gumba mi ana je leituna yumda leiba hospital da leiba mi kaya leiri khoi na khoi bu una bangamde adora busu sor mujiki pongpham asida khoi bu khoi gi leifam da sor na khoi bu bor pina biu na ba phan biu khoi gi awaba awat pa pumak ta suna ka na pi biu thawai haksang ani makta sor khoi na sun hakpu thaja bagaloina na pune jare hairaga anaba phare hairaga mukoina na pu thakat poisu unsi chu padan ha ki seba tawu wisani ani jamai paiso koi girak ta polong pu bami kaya lai tungan ba koi polong pu dana lai bami paiso koi bayam si koi gi polong masi nangon da koi na hai zare hai ra kai sor na hak na soi dana koi gi polong si thang da bi gani hai bese koi gi tha jabani pai so koi mo loina bi yun na na koi gi polong si thang da bi yu hai bese ni jabani pai so MCFD ki family and the members mayam masi sor na hak na masi phau loina bi hujik su sor koi gi awat pada hak sang da oi ra basu koi gi awat pa na hamna bor pi na biu thoi dok hen dok na thawai da koi na hen na na punak pa sor na hon da koi na nga du na leba na ki ming da tam leba khibik ta numit khuding gi na koi bu yok thak pi do na sa ba thak pa wat han bi de pa so asi bu na koi na su na hon da nga du na leba na tu na leba mi mama boy han biu aduna so ni sabani pai so ngasi khoi na mafam si da laktuna sor hak ki khum na ba ki damak ta lawi ba mi pu khuding mak ta so akhoi na sakri ba sai wai ra busu na ki wa hei sandok pa wai ra busu na ki ming da khoi na hai jaba ni jaba pu na mak si sor na ku bo pi na bi ujing pumpham asida na ki sang pau sandok kada ba speaker ki mathak ta su sor na bor pi na bi khoi na ta kada ba mi khoi na su thawai hak sang yaw na khoi gi thamoi sida aja na okhan ang tok le hai ra ga ta re hai ra thawai da khoi na hen na chau khat pa oi han biu aduna ni japani pa sa masi akhoi na nangon da ni jari ba akhoi na ni badagi hen sor na hak na khoi gi awat pa loi na uduna lai bani pa sor na hak na khoi gi awat pa da pi duna lai bani akhoi na hak pu thagat pa hai ja da bani du sor akhoi na ngasi no mi na sida na hak pu thagat ke hai duna lak pa mi ko pung ku dig na sida lak pa ngam da duna yum da lai duna na hak ki mingda sumai na khuru min na ba thagat min na ba makoi bu sumyam sor sida yawi ba pum na koi bor pi na biu kam tin biu lakada ba numit adu da su sor koi na mukhan na sumai na tam lai ba ki bi ta thagat ba ngam na ba pum ya sin bor pi na athem ba dagi kan biu pa sor koi na kadong ai ta su na awa na kaya koi na phang du na koi gi porlom masina na hak tagi lap thok pa oi da du na hen na hak nak sin ba na hak kon ba oi han biu aduna kan bi ba ma ku Prabhu sor na ki mingda tola bananai hak na mayam ki mahut sin du na ni sabani amen Where koi isai sakpa koi amasung intercity prayer taubiba prayer secretary akoi mayambu sorna board piba isnu ngasi Thanksgiving day numi dasida mahausa akoi MCFD gi Women Society piba dasu
थौना फबा प्रार्थना तौबदसु थौना फबा असुम हाइना चथदुना लेबा ngasi mayamna khudong chaba yadabani mayam sakpa ngamjade adumaku ishor samista hai ishor si thagalu isai wangna sakraga thagalu haibani ngasi akoina akoi mi yamdaragasu akoi kriktang ahan akoina asida isai ma sakjagani makoibu kausinjani Ai koida chuthabiyu chargogi rasubiyu thana chuthabirahu ai koida thananbiyu Isai sakpa mayam di matakta isorna bor piba oisunu mayamna khonyer phajadragasu magi word meaning du tabiraga nakoisi natakta isor gi bahai do sin ba oisunu haujiga koi chingna leire hairaga akoi gi speaker bu kausinjari mahaki Lapinaba kausinjari. Ngasi numit aikoy MCFD gi oinadi Thanksgiving Day
aduga miyamgi Christian singi damaktasu pothaba numit Sunday numit sida mafam asida lakliba aduga yumda aikoigi service si yauduna leba join tawduna leba nakoi pumnamak pu sorgi mingda tram lok sabani aduga aikoi pumnamak kim takka sorna bol ki bol sino Bible macha ama aikoina pathok minasi adudi kaino dagini Ephesians chapter 5 verses 19 dagi hauraga 20 pawba adu aikoina paminasi aina control na patoke speaking to yourselves in psalms and hymns and spiritual songs singing and making melody in your heart to the Lord. Give thanks always for all things unto God and the Father in the name of our Lord Jesus Christ. Hay bari ko. So da mukang hay kasi. Bang thoi chau thoi raba sing bay sor. Nasi numit na sa sing ikoy na nabi kuya ka da changlak tu na. Nak puthagat ke nak pukurum ge na changlak pa matam sida. Prabhu nang na ikoy pum na makim tak ta loy na biu bor pi biu ikoy gi thamoy sing dok biu aduga na ki wari sing ikoy na ngangba matamda taba matamda aikoy pum na magbuna na bor pi biu hay na Jesu Christ ge mingda ni jabani sorgo pa ko lokhat biu. Amen. Ikoy Manipur Christian Fellowship Delhi gi oina hay rabati November gi last Sunday ko chahi kuding gi November gi last Sunday si ekoi gi Thanksgiving Day ni ekoi na chahi kuding sida Thanksgiving Day celebrate tawni aduga Old Testament gi time da mamangai gi da ekoi na yengse hai rabdi mokoi di Thanksgiving si yam toina celebrate tawe ko adu mokoi na feast hai bigi mingda natraga na festival hai bigi mingda mokoi si yam tawni aduda muru oiba hum dudi krino hairaga Passover and the feast of unleavened bread haina go adu ma mokoi na early spring da kirigi damak tawra hairaga mokoi bu Egypt gi slavery dagi kanthok khiba aduga mokoi barley gi harvest ko barley khange ko barley gi harvest adu beginning of the barley harvest and also mokoi bu minai dagi kanthok khiba Egypt dagi delivery taw khiba adu bu thagat oina mokoi na Passover and the feast of unleavened bread haina ko mokoi na celebrate tawe aduna spring da aduga ani suba sina summer da early summer da mokoi na tawe aduna adu so mokoi bu minai dagi kanthok khiba adu di dum yaure ko aduga beginning of the wheat harvest wheat ko wheat ki harvest adu hoba adu da mokoi na adu gi damak ta so early summer da mokoi na Thanksgiving si tawe aduga suba Thanksgiving sina the feast of tabernacles haina ko the feast of tabernacles haina isi na karamba matamda tawra in the falls haibati autumn haibatare ko ngasai spring summer aduga hojik sina autumn sida asidu so mokoi na kri damakta celebrate tawra hairaga mokoi bu slavery dagi kanbiba adu dagi thank you haina haiba isormonda ko Thanksgiving aduga ngasai gi beginning of two harvest now ends ko harvest ani loisin badu aduga loina na mokoi na asi the feast of tabernacles haibisi mokoi na celebrate tawni MCF na November da once in a year Jews koi na thrice in a year ko but the Bible says nisi ge ko gi text da haib dikri haib rairaga give thanks always and for all things ko hojik ngasai koi na pathok ba text to decree hai brairaga give thanks always and for all things haibni adu kanabu Thanksgiving do kanabu pigidra hairaga unto God and the Father and in the name of Jesus Christ
hay bini ko ikoi text to du khau roi se Deuteronomy da ikoi na Deuteronomy chapter 16 verses 14 to 15 da ikoi na yeng labadi thaina mangai Old Testament da Judy sing na karam haina thanksgiving taugadra haibidu isor nam koi bu tambi tu da how to give thanks ko nakoi pulap punna nakoi gi nacha singsu nusu singsu all your sons all your daughters male female servants even the Levites the strangers the fatherless the widows and whoever is with you haibini ko whoever is with you nakoi loinamak 7 days you shall keep a sacred feast to the Lord at the place which God chooses haibini ko adusu kada kara mafam da mokoi hojiki thanksgiving gi feast to tawdra hairaga isor na khanba mafam da haibini ko adu da nakoi dumit tret si nakoi harau na isor bu thagat ka dawni isor na khanba mafam da haibini nakoi loinamak nupi su nupa su angang su na su iban nakoi gi sa sa loinamak tu adu na punna nakoi pullaga isor bu thagat ka dawni haibsi Deuteronomy da isor na Old Testament gi mi singbu karam haina nakoi thanksgiving tawdra haibdu tambi eba ko if Deuteronomy taught them how to give thanks in Ephesians ko Paul na koi bu su karam haina thanksgiving tawdra haibsi tak eba ko ngasai ko na pathok pudu Ekoi Ephesians chapter 5 verses 19 to 20 the haibadi kri haibra hairaga by singing songs give thanks by singing songs ko psalm and hymns and spiritual songs dramogi oiba isai du no koi saklaga ko speaking to yourself in psalms haibani no koi amana amaga isai sakna reheraga isai saklaga dramogi oiba thwai gi oiba isai du saktaraga making melody in your heart haibani harauna haibani ngasi koi na sida changlak pa matamda harauna changlak pa mi kya yaubra ngasi koi yum da pumliba ekoi ga punna worship tominariba ekoi myam gi marak sida yam harauna making melody in our heart ekoi isorbo thanksgiving celebration si tawba mi kya yaubra go Bible da isorna haibati making melody in your heart haibani nangi thamoy da harauna haibani adugi artha dikri haibra thankful heart haibani ko thamoy da harauba haibasidi yam luene adugi artha dikri no hairaga thankful heart haibani isor bu thanksgiving pibam damda thankful heart yaudrakti isor na laude habne adugi word so hore na hairakani ko isor na laude aba adu so hairakani aduna nakoina harau baga loina na with thankful heart no koi na thanksgiving pi ga dawni hemni ngasai du jodi koi bu so tambi ko isor na kram hai na thanksgiving pi ga dra na hojik so koi bu so isor na dum hai na tambi hai ba ko achum bani awa ba matam da khudong thi ba thok ko matam da imung da si na thok ko matam da imung da awa ba thok ko matam da corona virus ki matam da mi lising na si na matam da thamoy na harau ba ngamdaba matam da isor thagat kani hai sidi yam lu na thokani adubu isor na dikri hai bra Bible na di give thanks always harau bitasu nungai bitasu awa bitasu matam khuding makta pot khuding makki da makta isor thagalo hai ko Bible na di ko adu oithok ka da ba mande ba harau ba gan di Romeo na ngasi quarter phangba ganda harau bam di thank you God thaina hai bi ai ba magi thamoy da thorak kani ba goi lai na mana when he was reeling under some problems ko ma yo kanda thank you God thai bi yo khandu thok ta ba ai ba adubu mataw garam hai na Old Testament aduga New Testament da awa ba matam da so isor bu thagat pa ya bra hai bi do hai na ten ba wari ni sa ge ko Bible ma pa mi na se Habakkuk chapter 3 Habakkuk chapter 3 verses 17 to 18 do da kram hai na ibra hairaga although the fig tree shall not blossom neither shall fruit be in the vines the labor of the olive shall fail and the field shall yield no meat the flock shall be cut off
from the fold, and there shall be no hurt in the stall. Yeah, I will rejoice in the Lord. I will take joy in my God of salvation. I will take joy in the God of my salvation. Hay ni Habakuk na go. Lobuk ta mahi marong thok tarabasu. San gumba yaw gumba mi am sina sigraba pumang mang sigrabo irabasu. Ko aduga hayit pambida hayit pandarabasu. Ko aduga anggur bandarabasu. Adugumba awaba chak tang ban traga awaba aduga lamentation gi time du da adugumbi gi time du matam du so awaba lakpa matam du so I will still manay sigo rejoice in the Lord and I will take joy in the God of my salvation. Ay ni Habakuk na hay sigo masigi background si krino heraga matam maduda ko Josiah ko ba Israel gi Judah gi ningthau do adu khwaidagi righteous king of Judah hai na khangnabani Bible da ko Josiah si righteous king of Judah hai na khangnaba nupa si mana religious reformation si myam purakni magi mitam da ko religious reformation si purakam tam da mi singse Judi gi mi singse nau na poklak pagumna isor yawrak pagumna makhoi si magi reform adu da makhoi si Josh with Josh makhoi na thaina gi makhoi gi thajabadu du revive tawrakpani aduda Egypt ki ningthau Necho the second aduna laglaga Josiah du hatpi kre ko hatpi kraba matam dadi hojikti Manasseh na ningthau na hojiki Josiah gi matung da Manasseh ba ningthau sina palakpam tamdi he was a wicked king ko palakpam matam dadi kram oibra heraga ngasai gi Israel singi thamoi da nauna pokpa ko ngasai gi reform movement da yawba myam do asengba masagi muchu thorakreba mokoy gi wickedness Israel masasing gi wickedness do thorakreba aduda Habakuk sina thamoy songman do na why God why are you silent go isor nang giri damakta silent oibra nang giri damakta Israel sida why don't you give your judgment go ay namana partna kaila to ba he struggle with God Habakuk struggle with God mabne dubu at the same time go Habakuk ki chapter 3 da aikoi ni englak pom tam da di kram oi pra heraga at the end of his prayer Habakuk came to realize ko Habakuk sina kribhat tarak pra heraga hojikti isorna khut thingjilak pa tarabdi hojik wicked oi kraba Israel musa singi mathakta lakadaba awa nang dudi khangba ngamdaba awa nang laklagi ni haibisi ma bhat kai ba Habakuk si ko aduda ma matha sabni thamoy wabni kri to sera ai ba ma khangdamni dubu adu phawdasu ko adu phawdasu despite all these difficulties Habakuk resolved to take joy ko in God's salvation isorna salvation promised to be ba aduda Habakuk do he resolved to take joy in the salvation of God haibni ko we tend to judge everything from our own limited perspective. Ko, masada khangdabra. Khajik tu da ikoi na taba khajik tu da ikoi na judgment tawbane ikoi di ko. Aduga unless we have what we believe we should, we see no reason to be thankful. Ko, asi munna khan biyon ko so. Unless we have what we believe we should, we see no reason to be thankful. Aigi phangphom thokpado, aigi isana aigi khanjaba aigi wakhanda ko, I deserve this, I deserve that. At least she should say thank you to me. Adu phangdaba tarabdi ko, aina isor gi thabak chokyam tawraga aidi si baudi isor nai bu pifom thoena haina aina khanjabado aigi perspective ta on my own limited perspective ta aina khanjabado adu thungdrabadi I see no reason why I should be thankful. This is human nature. Asi oibne ko si ko adubu Habakuk ta haibadi Habakuk tagi ko na tamjaba phangbudu dikri tamjaba phangra iraga even in our time of troubles ko even when
we see that God is not coming to our rescue. Why God, why are you so silent? Ko isor na Israel musa singi atong pataba aduda mana tumina laiba matam lay haba isor na aduda bana adu kimtik struggle daw rabaso Habakuk na ibdi still ay isor gida isor gi salvation duda I resolve to take joy habine bago making melody in his heart adu ne ba adu ikoi bu Habakuk na tambi ne ani suba sinai na New Testament de gilok ni Paul adu jail da kaisum sang da thambani makhong makut pullaga kui man khrabagi kolhin suka bagi khitang leng bada I thokpane ba agi khongkut to go so much of irritation ne ba Paul si tum labusu ing khraba si nung pak mathak ta mam khraba dingi place du da ko namthi khraba yungi manam number namthi khraba aduda ma si prison da lebani footstep mapanda footstep ta rabdi mi satpagi footstep ta rabdi magi wakan da krila prayaga okay they have come to take me out to hang ko ai bu hang tong nangai gi da mak ta law bala khre heb si mai wakan da lakpane ko adu ki matik ma bu maran natabda maran thijile heraga marup mapang dagi kaina halaga ko yam dagi kaina halaga ma bu Roman gi jail du da mercilessly thambadu if there is anyone who should complain it should be Paul ko complain daw kanano man complain daw di Paul do he deserved to complain natra complain daw kom thok pane ba adu bo ma complain daw te adugi jail gi kaisum sangdagi mana iba chithi ni se ekoi pari si ko ngasi ekoi Ephesians chapter 5 verses 19 to 20 da ekoi nang se hoji kai nasti da lep laga pau sandok lin si adu da kri hai bra herga speaking to yourself in psalms and hymns and spiritual songs singing and making melody in your heart to the Lord give thanks always for all things unto God and the Father in the name of our Lord Jesus Christ. Sai na Paul na koi bu chithi rak se adu gumba condition de gimana irak ne begone maso in all circumstances ta isol bu thagat pa mine ba ko Paul gi bunsi se ko aduna Paul was a man ko who had learned the meaning of true thanksgiving even in the midst of great adversity ngasi ay buhay wa rabdi ko aduna Paul city adugumba mine ba ko aduga Paul gi thanksgiving to di ko for Paul thanksgiving is not seasonal like Jews in na season humda thanksgiving dawena and it is not annual like MCFD ay ko na MCFD na sahi da dawena ko our thanksgiving is annual. For the Jews, their thanksgiving is seasonal. But for Paul, it is a daily reality. Oh, it is a daily reality. Numit kutingi achumba dunedo. It's a daily reality that changes his life. Muduna Paul gi punsi do change to kimni. Oh, Paul gi punsi do na change to kimne ba. Aduna made him a joyful person in every situation, even in the prison. Adugi maram duna mana kaisum sangda pawa isorbo haraura making melody in his heart mana isorbo thank you haina hai bakatana tadna ai koi kuding magpuso no koi so sumai na tawo haina ai koi bu nasi mana tambi duna nei ne ai koi mi oi basi kadai da lan khibra hai raga ko kadai dal an kibra hairaga Paul na Romans chapter 1 verse 21 22 da 24 25 pawa paw do so na 21 22 khatta page taibang mi si kadai da soi kibra hairaga ko sumai na hayene Bible na because that when they knew God they glorify him not as God, neither were thankful, but became
vain in their imagination, and in their foolish heart was darkened. Professing themselves to be wise, they became fools. So, mi oibana ikoi taibang isor na ikoi mi oiba bu sem mesidi. God created humanity for gratitude. Isor thagat nangai mi oiba bu isor na sem bani ko ikoi bu sem mesi ko. Ma bu thagat nangai aduga mana ikoi gi punsi da kri dau bibra ko kri dau bi khrabra aduga kri dau bi ga dabra aduga ikoi bu kri pi bibra. Even creation itself is very amazing. Creation hai basi kan bata wakan kan ba thok ta ba amane ba ko so ki creation si na khoi khalo ne asida nang ai bu pokhal li basi ko u hal li basi thank you God hai na hai pham thok ne ba khoi si ko God created humanity for giving gratitude to him ko ma bu gratitude pi ngai khoi bu sem ne ba adu bu Paul na Romans si da i basi di kri hai bra ga makoi na isor bu khang la basu ko mi oibana isor bu khang la basu ma bu isor ne hai na thagat ning de hebni reply se ko because that when they knew God they glorify him not as God neither were thankful thagat pusu tawdre aduga makoi gi vain imagination duna ai di haijare singjare ai di adu tawre ada tawre hai na imagination tawbasina makoi gi thamoi do apang ba thamoi do mo male. Professing themselves to be wise, they become fools. Singe hay na hay ringay da makoy do pang boy re hebni ko. Adu 22 hawa adu ne 23 24 di amu ka sidigi na clear hoy na hebni do bu matam lay tabni na ay thuna dum chak rage ko. Ay koy na Ezekiel ga Isaiah Bible se koy na pare di ko. Lucifer Satan Devil hay basi mention daw gini. Adu da ko mention daw bani adu Ezekiel chapter Isaiah chapter 14 ga ko Isaiah chapter 14 ga Ezekiel chapter 28 ta parabadi the rise and the fall of Lucifer do ikoi nu du pangani ko the rise and the fall of Lucifer hai basi di karamba mira hai raga sorgodut manakta khwaidagi bright oiba ko the son of the morning star hai na khang na ba natra ne Lucifer si di sorgodut mrakta khwai digi bright oi ba the son of the morning star hai na khang na ba khwai digi singba most intelligent most powerful most beautiful and perfect isor na semba matam da perfect oi na semba nu pa ne ba ko ma saitan na te ba karam hai na ma saitan oi hibra hai bidu see Ezekiel chapter 28 verse 12 how the dikram hai karam ibra go perfect hai go full of wisdom and perfect in beauty hai chapter 12 verse 12 go abdagi de horen de verse 15 de kri hai ibra ga he remains perfect ko ngasai gi ma gi perfect oi bdo Lucifer gi perfect oi bdo he still remained perfect till iniquity was found in him. Oh, what is iniquity? Iniquity is the iniquity means immoral, wickedness, wrong and unfair action, gross injustice. Bible the biblical meaning is sin. Oh, wickedness, unrighteousness. Asi miyam si mangonda later you kabudi Lucifer was very perfect at ni Bible life si ko aduna madu lakpa matam da masi Lucifer on hibne ba ko ado hoji ki Ezekiel gi Isaiah ga Ezekiel gi du da ikhoina parabdi kri pabra hai kram hai na hai bra ga nang si phajaman bagi mangan nganman bagi nang pong khre ko nang si phajaman bagi nang si chauthok khre hai bine ko aduna masina magi phajaba magi pangal aduga magi power miam du tawraga masi adu da pen da duna thank you God hai na hai da duna ko listen to me carefully because of all this power ko and beauty and intelligence
he deserved to thank God. Isor gonda thank you God haidaduna. Now he started rebelling against God. He wanted the throne which is only and only reserved for Almighty God. Ko Isor gi ningthau phomban du da ma phomning la khreba. Lucifer say. Natra. Aduga all honor and glory that belongs to God. He wanted that. Madu ma pamba ho khreba. Aduna ma say in spite of the fact that everything mangonda perfect oina laikraba matamda so he wanted more. Dil mange more haibdo ko. Adudagi ma say pap ta taba hukramni. And the sin that corrupted Lucifer was self-generated pride. Ko isor na sembiba natte ba pap tu. Perfect oiramba Lucifer do nang si Lucifer Satan devil oi si kriki damak to oibra hairaga because of self-generated pride. Ko aduna madugi do magi madugi pap do ngasai Isaiah ga Ezekiel babam damda nangdi maigi nung mathak ta so chatpa ngame ningthaugi sorgogi ningthaugi chingda nangdi leibne Eden garden da nangdi leibne dubo nanggi phataba myam sin hojikti nangbu tan thokre haibne bago adu hojikti ma na magi Lucifer na magi phataba myam du magi evil desire myam du pride myam du purak lega mana Eden garden da laglega the same sin he implanted in Adam and Eve. Ko Adam ga Eve gonda madu gido mana implant daw krabni. Aduna Adam ga Eve too, they were perfect in the Garden of Eden. Mukoy awat magriso laite. Ko Lucifer was perfect till iniquity was found in him. So also Adam and Eve were perfect. Ko till that self-pride, self-generated sin of Lucifer was imbibed in them. So, mokoy da hygiene dri pa di mokoy so perfect ne ba. Yengo, nokoy sa du sa daga siroy. Isor ga singba chap managani. Ko, ngasai ma so isor bu challenge sawai na Lucifer do. Isor bu challenge sawai na now madu gido feeling do mana ip ka adam da hai du chao nokoy siroy isor ga singba chap managani haibani ne. Adu de gidi mokoy so yengba phajai chabada haugani chabu charabdi isor gumna singani haiba papado mokoy da changlak khrabane Adam ga ip du so isor na ma mokoy bu se bi matam da thank you God hana hai pham thokne mokoy hai de they want more and more and more and more ko adu na hojikti isor na rule daw ba adu da mokoy gi punsi leining dre ba mokoy tongana freedom oina mokoy leining ba hokrabne ba ko adu na aikoi so as long as we are under the spell of beautiful for the eyes, good for the foot, and we will become wise. Adugi spell da adugi paki makada aikoi leiri mukai de aikoi mi oiba se isor da thank you have se haiba hairoi haibening sai Romans chapter 1 da Paul da aikoi putambi to ko mi oiba na kadai da soiba hobra haibido adu da soiba hobne Thanksgiving haibase de aikoi bu isor na semba matam da Thanksgiving to ngai gi sem khrabne koi bu ko jisu masa mang na wari ma sadra ne ko asi Luke chapter 17 verse 11 to 19 dai koi na parate mi tra la he kusti thungba mi tra la he jisu ngon da ko kusti thungba haibase de karamba laina ra heraga society digi tanthok raba mi nei mokoi de mi marak ta changba ya de ko prithvi gi mokoi gi right makhai do snakes so raba ko prithvi gi mi ama oina as a human being oina mana yum kai leiduna macha nungsiduna matu nungsiduna chamin thangmin aduna seba to min aduna church kamin aduna lege do pa punsi myam do mang khrabne once kusti bu thong khrab di ko makoi gi only hope their only hope adu di krino hairaga cleaning
clean tauba kusti digi phaba haibasi asi khaktane ba mkhoi gi hope se mkhoi tra du kap laga they came to Jesus and begged mercy nadra jisu ngonda mkhoi na mercy ni bene mercy they require mercy Jesus gave them mkhoi tra du phaye jisu na mkhoi bu mercy bi bagi phaye only one came back to thank God ko aduda jisu na thamoi sok na haibdi kri no eraga where are the other 9 haibni ko mapan du dik dai sakre haibni aduna ingratitude se is sin haibni ba ko mudu gi artha di when God wants gratitude he had ingratitude ko ingratitude se pap ne haibni ba dun tak di ko adu mokoi du kaplaga mokoi si mercy ni bala ne ba ko nan thangboi na Sunday da hai bugumna human beings do not deserve praise hai ne thangboi na go we don't deserve praise hai ne kya da sum khra bano hai ba go ai khoi ki punsi si di isor bu thagat na ngai sim bane ba ai khoi di ma nai bu thagat suno ma nai da ai ki thabak taw si khra recognize taw suno ko as ma nai bo dum hai na hai suno ko sometimes even we are so proud that isorbu sijinnabagumna wasu ngange ne khoidi ko ina dum tawbagi isorna mating bang khram ne hai ba ba angak pune isorna du yada bane bible na du appreciate taw da bane ko aduna from one bible ko from one end of the bible to the other we are commanded to be thankful nadra aduna thankfulness haibisidi go thankfulness haibisidi ekogi thamoi degi it should be a natural outflowing of God's mercy ko isor gi nungsiba adu degi ekogi thamoi da naturally oina outflow igadobani mi kharana James na haye thabak yaudaba thajabdu di asi bane haye aduna thabak tawdaba yade haye ne wrong nang achumba thajarabdi Holy Spirit na nang gi thamoi mnung da lerabdi Holy Spirit ki fruit to thorakani nang soidana thabak tawgini nang thabak tawdamani na nang thajade haibigi artha ne nang thabak tawdarabdi yarroi haibigi nate nang thajarabdi nang soidana thabak tawgini haibine ba ko aikoina Bible si ba ta absi yam darkar leibini ko aduna aikoina isorbu machet khajik tang da oirabasu thank you haina haibasi a thankful heart ko a thankful heart and a voice lifted to God in thanks in thanksgiving gets the attention of heaven ko aikoina thamoi sengna with a thankful heart Partna torge isorbu thank you haibasi sorgo nikpne mudugi wai macha do na sorgo nikpne it gets the attention of heaven no aduna aikoi gi punsi si aikoi mi ol gi punsi si asi ngasai Bible na haibado always haibado matam khudingda nakoi harau ga do bane haibado matam khudingda nakoi pot khuding gi damakta nakoi thagat ka do bane haibado adu only when we have a thankful heart it is possible ko aikoi gi thamoi da thankful heart leiba matam da khakta madu possible ogini aba aikoi gi thamoi do da thankful heart ti kram haina leigadra hairaga only when we recognize and understand the mercy and grace of God ko isor gi nungsiba isor gi thojal isor na aikoi gi damakta tawbi khraba lombana daba salvation do adu gi damakta aikoi na phachana bhap ta bam tam dangakta it will be a natural outflow from our heart ko aikoi gi thamoi dagi natural outflow na thank you haibisi mathanda thorak kadabani ko the sacrifice that honors me is a thankful heart haibini isona haibisi ko see Psalm 50 gi 23 da Psalm gi 50 23 da rabdi the sacrifice that honors me is a thankful heart haibini aduna ngasi gi numit sida aina myam bu appeal taw sidi let us give thanks for our lives aikoi gi punsi gi damakta aikoi sorbu thagat se
for our material blessing gidamakta isol boy koi thagat se, and for all the people in our lives punsida ai koi gi murum mapang sing isor na koi bupi biba murum mapang sing si gidamakta itu gidamakta iwa gidamakta isa sing gidamakta murum pang sing gidamakta koi isor bu thagat se, and most of all for the salvation through Christ ko Jesus Christ gi mapan na koi bu salvation pi kraba si gidamakta ikoi ni isor bu thagat se. Pastor Rick Warren Saddleback Baptist Church ki ko Saddleback Baptist Church ki senior pastor Rick Warren nakram haibra hairaga, I am thankful for the hope of heaven hai ko I am thankful for the hope of heaven hai duna taibang prithvi sida kri thoke thok sunu awa bato ma so macha nu pa su sie na ko cancer na ra sie ko machan pa do drug na ra mukhoi so awa ba punsi si am thengne ba ko do rap so. In spite of all this, aina harau jabududi, I'm thankful for the hope of salvation haibani ko. Adu Revelation chapter 21 verse 1 da haibugum na ko. Sorgo dadi ko the hope of heaven is in heaven there are no broken relationship, no broken minds, no broken bodies, no broken dreams or no broken promises, no more death, no more pain, no more sorrow, and no more weeping, crying. Ko isor na pi tai thok pi wa ba sing bu su mana pang pi ai na ai koi na Revelation chapter 21 verse 4 da ko kap pa mi sing gi pi phaw ba isor na tai thok pi bane madu gi damakta madu gi wakhan du khalaga I am thankful to God thai bane ajiki pastor Rick Warren nai ji ko adu gi maram na ko adugi maram na ne psalmist na Psalm 103 da psalmist na haibadu ko kri haibra hairaga, bless the Lord O my soul and all that is within me hai ne hey ai gi thwai Psalm na haibadu hey ai gi thamoi ai gi thwai ai gi spirit ai ngon da leiba no khoi khuding ma everything that is within me ai ngon da leiba no khoi khuding ma mit nang so na kong nang so chin nang so khut nang so unsa nang so nang gi thamoi du so lang so liver so na khoi pum namang na pulaga isor bu thagalo haibani ko bless the Lord O my soul hana isai so sai na ko bless the Lord O my soul hana krigino hairaga nang bu lomman haida ba punsi salvation pi gi damak isor bu thagalo haibani ko isi numit ikoi na Thanksgiving Day celebrate toge khurumge na ikoi na changlak pa sida aina mayam bu hangning badi nang ai thank you hani isor bu hai ge na changlak pa kanda kri gift pur ga lai do we bring any gift to God today isor bu pinangai gi damakta MSET ki Thanksgiving Day last Sunday of November sida ikoi myam pun bu sida isor bu thagan nang ikoi changlak sida isa gi khutta ikoi gift macha amom purak la ke isor bu pinangai purak pra purak patarab di kri gift purak pra ai ba ikoi ko ikoi kri gift purai is it a ceremonial heart ngasi di Thanksgiving Day ne na harau bagi kumhai gi thamoi purak pra ikoi or broken heart kai kraba thamoi ikoi purak pra proud heart purak pra natraga a lot of money paisa ikoi purak lega kat pra atang tang ba gift ikoi purak lega pi bra ko mi gi mangda tang ba purak labdi mi ne so thagat kini nai ikoi bu ko even though we don't glorify God people will glorify us natra that act is self glorification adu gumba ikoi purak pra ikoi ko natraga na hojik phaw ba aikoi ki thamoi se are our heart and soul still struggling to understand the grace and the mercy of the Lord isor gi grace amasung isor gi mercy si karino ai ba bahata duna ngasi so aikoi kamau na duna ai bra isor gi mercy ai bisiti ai na deserve to daba ai si mi gi pot hura loraga ai bu dandi pi gi dawre hai bidu da mapu do na yare pi roi hai na ai bu thadok pi bidu which I don't deserve but he has done it for me that is mercy ko
nang aina pap ki maram na surgo leibak chang laroi do budo isor na magi gift oina ikoi bu magi mercy do piraga ikoi bu surgo leibak chang ba yana na ba lambi se mi budo that is mercy. Grace hai bisidi it is more than that. Oh, John chapter 10 verse 10 the isor na hydra I give you life and abundant life, overflowing life. Aduna isor gi grace ni. Aduna masi ai koi na bahak ta ba ta rabadi. Ko ai koi sing sing numit si nang amasung isa se asi isor bu thank you give oi nai koi pi bangam gadra ngam dra. Ko can we give our body a living sacrifice, holy and acceptable to God, as a thank you gift? Oh. Or can we live our life as a thank you gift to the Lord all the time and for everything and in all circumstances? Ko aikoi gi punsi si nang amasung ai gi punsi si aikoi na isor gi namakta matam khuding makta ko thank you gift oina acceptable to God aikoi na pi re heraga matam khuding makta ko Jisu thagat pa seba tauba aigi punsi ni aigi isai ni aigi thauni ko can our story and our song be like that? Ko numit chupa nungthin chupa numit khuding si isor thagat pa seba taubusina aigi isai aduga aigi ithausi oirage haina ikoi isor bo ikoi katpa ngamgera. Ko today is a day to make a choice. Ngasidi ikoi choice amadi lo bata bane because tomorrow may not be ours. Hayeng ikoi gi lakta ba yai hayeng phau ba ikoi hing da ba yai adu nang ngasidi ikoi choice amadi lo bata bane ko aikoi na choice lo ga do ngasi ni whether I am going to give myself, my life, my body as a gift to God, thank you gift to God for all what He has done for me and for all what He will be doing for me. Ko nang ai gi priority to the I deserve this, I don't deserve this, you say this thing, you say that thing, adu myam gi aikoi gi punsi gi achin badu da aikoi na prioritize to ga do di kri prioritize to ga ra what God is doing in this we have and we don't have and we deserve and we don't deserve. Ko isor na kri tawri bna adu na aikoi gi priority wa ga do ne adu na 2 Corinthians chapter 6 verse 2 da haibugum na ngasi nang na ingon da changlak laga isor ay nung on da changlak re na decision lo ra bade it is a time of accepted. Oh, I have heard thee in a time accepted, and in the day of salvation have I succored thee. Behold, now is the accepted time, and behold, now is the day of salvation. Ado nang si ko iso isor gi calling sida isor nang si ko invite ori ba sida accepted oi ba yaba matam sida salvation gi numit sida aikoi gi choice si aikoi we have to make our choice aikoi choice si tau si lo si aikoi decision lo si have si masi ai gi si gi thanksgiving gi ke no ni sermon ni do na isor na aikoi me ambo bi voice no speaker gi matak da isor na board piba oisnu aikoi mayam thamoy amasung thawai katse ngasi aikoi gi topic gi matung in ngasi aikoi matam lairingai da isor da aikoi hakchang thawai loin makatsi punsi pisi harausi saksi matam katse amasung nahakki alaiba pumnamak isor da pisilu haibisi hauzik pungya sida isor na jabi ba matamni aduna isor na board piba oisnu
taba mipum khudingmakta isorna henna mahaki mataktashu bor piba oisinu hojikti choir kuina isai ma sakani aduga benediction prayer si speaker na dum tawbisunu tawbiba matamduda akoi oja suru paugi damaktashu haijabiyu. Thank you. Great is thy faithfulness, 96. Ipa Isha Vamma Vengma Naitama Nomata Su Jingani Kai Leite Pasha Kai De Pajani Masu Mande Nomata Su Aibu Sordai jase. Aikoi pumna punung siba. Pai sor nak boyam na tagatse. Ngesigi pajakaraba pungja si nang na aikoi bupi biduna. Nak putagalle heduna aikoi thamuai haksang yauna. Naki kuya kada aikoi katpa ngambagi matamasi nang na aikoi bupi na bibigi tamakta sor nak boyam na tagatsabini. Aikoi marum pang yamrum lay nakpu thagat pada yawba ngamdaduna taibang pangi achinba miyamna anaba miyamna aduga awaba miyamna yawba ngamdaduna laypa yamrum su lay makoi pumna maki mathaktasu makoi gi laypam laypamda nana bor pibiyo
ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯔship ꯁꯔꯚꯤꯁꯁꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯏꯁꯣꯔ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ MCFꯀꯤ imung khudingmak MCF ki member khudingmak aduga atop aikoi mapandagi ataidagi Manipurdagi Nagalandagi kadaidagi oirabasu aikoi service da yauduna leiba mipum khudingmak ki mathakta Prabhu nangna lomba naidaba naki bordu pinabiyo aduga aikoi matam khudingmak ta Prabhu naki wahai se aikoi na kaudaduna naki mercy and grace adu krino aibadu aikoi na bahap taba ngamnana ba aikoi pumnamaki mathakta naki thwai sengmana aikoi bo lausing bangan pinabiyo adu oirabadi aikoi na nakpo thagatpa thanksgiving habisi for always and for everything habisi aikoi gi thamoi dagi natural outflow oina thorpa ngamnana ba Prabhu na sa sing aikoi naki mathakta bor pibiyo habisi aikoi gi prarthana ne ngasi numit Prabhu Isor irang leibagi maramna makoi kisan rally maramna wajasalu pauna aikoi gi irakta yaubu ngamdarabaso Prabhu Isor mahaki mfamda nangna loina bire heraga magi leiba mfamda da Prabhu nangna thatok pigino naki mangan gi makada na maku matam kuding mata loina biu so ingam lehen gano makoi gi law and order gi problem se yamna complicate oibnina Prabhu Isor karigumba khajik taso mi phuna ba yaba hatna ba yaba nongmai kamna ba yaba adugumba condition so leibnina pumna makadu Isor nangna control tawbiyo adu gamroi na ikoi ajo salu gi matakta nangna loina biu haina adu so partna de nijabne yamna nungaijare ba Isor ngasi nangna ikoi gi service hobudagi loi pawba yaubi bagi damakta chingbi bagi damakta wangang bi bagi damakta aikoi pumnamak naki bor phange haibisi chapsana thajai aduna hojik aikoi gi service loisilabasu aikoi yum da chakhraba oirabasu Prabhu Isor amukhanna aikoi gi aikoi myam sina hara oramna naki khuya khada sumaina munaba phangdri pawba pumnamaki matakta naki nusiba naki loinaba masu naki thojal lubina bi haina nijabani surgo pawla kat piyo amen